أما بعد. Къардашлар, Аллагьу Таала къабул этип алсын бар этилинген яхшы амаллар, шу этилинген берекетли гюнлерде. Аллагьу Таала зая этмесин къыямат гюн гьар этген адам оьзюню яхшы амалын яхшы чекисине гёрмеге де Аллагьу Таала насип берсин. Аллагьу Таала Къуранда бир-бир сёзлерин эсгережекбиз бугюн Аллагьны яхшылыгъындан. Аллагь Къуранда айта: «أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه». О адам олай яхшылыкъларда тюгюлмю, Аллагьу Таала юрегин, тёшюн ачгъан юрегин ислам динге. Одур дей нурда оьзюню есисинден. «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Гьав болсун дей о адамлагъа, юреклери къатгъан Аллагьны эсгермекден. Къардашлар, яхшы амал юрекни йымшагъан затдыр, йымшатагъан затдыр. Яхшы амал сен этгенсен, масала, къурманлыкъ сойгъансан, садагъалар чыгъартгъансан, шо оьзюню болма герек дамгъасы. Шо сени юрегинг йымшатма герек. Аллагьны кёп эсгертме герек. Кёп эсгереген гюнлердир бугюн Аллагьу Таала. Аллагьу Таала кёп эсгереген гюнлер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أيام التشريق، أيام الأكل والشرب وذكر الله». Айяму ташрикъ, ташрикъ гюнлер де, гьали бугюн гюнлер бизге ташрикъ. Бугюн уьчюнчю гюндюр таш ата гьужжажлар. О гюндюр де ашайгъан, ичеген, Аллагьны эсгереген гюнлер де. Ашайгъан, ичеген, Аллагьны эсгереген гюнлер де. Неге десе, бу гюнлер гьужжажлар: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ва лиллагьил гьамд». Бар ерде де такбирлер къычыра, тагьлиллер къычыра, тагьмидлер къычырагъан гюнлердендир бугюн. Аллагьу Таала айта: «فويل للقاسية قلوبهم». Гьав болгъан дей олар, юреклери къатгъан ташны йимик Аллагьны эсгермекден. Къардашлар, гьар биз къарама герекбиз. Бизин юрегибиз не даражада Аллагьны эсгермекде? «أولئك في ضلال مبين». О адамлар дей, юреклери къатгъан, билсин дей, олар дей, гьакъ кюйде, герек кюйде ачыкъ адашмакълыкъда дей. Сонг айта Аллагьу Таала: «الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه الجلود الذين يخشون ربهم». Аллагьу Таала дей йиберген дей сизге чинк де татли сёз, китапны тюз ичине затларын да мисал этип, масани этип сизге, ирив этип, яхшы этип, англайгъан этип сиз. «تقشعر منه الجلود». О затдан дей сизин тюк-тюгюгюз къозгъалагъан кюйде. Аллагьдан къоркъмакълыкъ, оьзюгюзню есигизден къоркъмакълыкъ. «ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله». Сонг буса о сизин чархыгъыз да, сизин юреклеригиз де Аллагьны эсгермекликге онгаралагъан кюйде. «ذلك هدى الله، ذلك هدى من الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء». Одур дей Аллагьдан гелеген тюз ёл сизге. Аллагьу Таала сизин тюз ёлгъа онгарагъан кимни сюйсе. «ومن يضلل الله فما له من هاد». Амма кимни Аллагьу Таала адашдырса, бир инсан да, бирев де ону тюз ёлгъа онгармажакъ дей. Аллагьдыр тюз ёл береген де, къардашлар. Аллагьдыр адашдырагъан да. Амма ким тюз ёлну сюе, Аллагьу Таала шо ёлда шону къатдыражакъ. Амма ким сюе адашмакъ ёлну, терс ёлну, Аллагьдан арек болмагъа сюеген ёлну, Аллагьу Таала шону шо ёлда да къатдыражакъ. «أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة». Кимдир дей о оьзюню бетин къыямат гюн азапдан сакълама айтагъан? «وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون». Биз чи о зулмучулагъа къыямат гюн айтажакъбыз дей: муна ашагъыз гьали оьзюгюз къазангъан затны. Оьзюгюз къазангъан затны ашагъыз. «كذب الذين من قبلهم». Сиз къоркъмагъыз дей, сизден алда гелгенлер де шо кюйде бизин ялгъан айтгъан дей, Аллагьу Таала айта. «فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون». Биз олагъа бергенбиз, дей, олай азап, оланы эсине де гелмей о. Къайдан геле? فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Олагъа биз ашатгъанбыз, дей, бу дюньядан къыйынлыкълар. Къыйынлыкълар бергенбиз, дей, бу дюньядан о адамлагъа. Аллагьдан арек болагъан, эсгермейген Аллагьны, оьзлер этеген амал дамгъа къоймайгъан юрегине, о адамлагъа биз бергенбиз, дей, бу дюньяда къыйынлыкълар. Олар кёп къыйынлыкълар гёрген, дей, бу дюньяда. ولعذاب الآخرة أكبر. Амма къыямат гюнню къыйынлыкълары нече де бек къыйын, дей. Нече де бек авур, дей. لو كانوا يعلمون. Олар биле эди буса, дей, ону. Олар билмеген саялы, олар олай питнеге тюшген, къардашлар. Аллагьу Таала бизге гёрсетмей я къабур азапны да, я къыйынлыкъланы Аллагьу Таала береген. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан болгъан асгьаблар, радияллагьу ангьум: «Сиз биле эди бусагъыз мен билеген затны, сиз аз кюлежек эдигиз, кёп де йылажакъ эдигиз», — деген болгъан. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. Биз бу Къуранда, дей, бу китапда кёп гелтиргенбиз, дей, мисаллар адамлагъа гёреген кюйде аламат ишлени, алдынгъы болгъан пайхаммарланы хабарларын, пайхаммарланы хабарларын, нечик олар терс ёлгъа тюшген, нечик оланы къавумлары оланы къыйнагъан, нечик пайхаммарланы оьлтюрген. Биз кёп мисаллар гелтиргенбиз, дей, адамлагъа кёп аламатлар гелтиргенбиз, дей. لعلهم يتذكرون. Олар эсгермейми, дей, ону? Кимдир Къуран охуп бугюн эсгереген алдынгъы болгъан затланы? Кимдир бугюн переводун хотя бы Къуранны охуйгъан? Алдынгъы хабарланы Аллагьу Таала не деп айтагъанын къарайым чы, не деп айтагъанын тынглайым чы деп, нече де аз адам бар, дей. Охуйгъан нече де аз адам бар. Бугюн Аллагьны сёзюн охуйгъан нече де аз адам бар. Нече де аз адам бар игьтимам этген Къуран булан. Нече де аз адам бар ахырат булан игьтимам этген, къардашлар. Нече де кёп адам бар дюньялыкъны сюеген. Нече де кёп адам бар дюньялыкъгъа берилген. Нече де кёп адам бар дюньялыкъгъа иш этеген. Дюньялыкъгъа иш этме герекми деп айтмайбыз биз. Тек айтабыз, ахыратны унутма герекми деп. Аллагьу Таала эт деп айтгъан затны этме де этип, къой деп айтгъан затны къойма да къоюп юрюйген адамгъа дюньялыкъдан пай алма бирев де гери урмагъан. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Аллагьу Таала Къуранда да айта: «Сен унутма, – дей, – оьзюнгню пайынг бу дюньяда алма герек». Тек гирип къалма герекми, ябушуп къалма герекми Аллагьны Къуранын аркъада ташлап. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. О Къуранны араб тилден биз йиберген. غير ذي عوج. О да ёкъ, дей, бир терс ёлда, бир къыйышыкъ затда. Онда ёкъ, дей, бир къыйышыкъ затда. لعلهم يتقون. Олар къоркъма тийишли тюгюлмю? Къоркъма тийишли тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам араплагъа гелип Къуран охуйгъан болгъан. О заман араплар нече де бек гючлю красноречиясы болгъан о оьзлени. Араплар красноречиясындан макътанагъан болгъан оьзлени яшавуна. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам я язып да, я охуп да, я буква нечик язылагъанын да билмейген, гелме де гелип Къуран охуйгъан болгъан булагъа. Булар авузларын ачып тынглайгъан болгъан. Авузларын ачып тынглайгъан болгъан. Я айтагъан болгъан: «Я Мугьаммад, сен оьзюнг уьйренмейсен ону. Сагъа бирев гелтире о затны». Аллагьу Таала айтагъан болгъан: «Олар сени ялгъан этмей. Олар сени ялгъан этмей. Олар биле сен герти айтагъан. Олар ялгъан эте, – деген болгъан, – Аллагьны аламатларын». ضرب الله مثلا رجلين فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما للرجل هل يستويان مثلا. Аллагьу Таала мисал гелтире эки къулну, эки эркек къулну. Бир къул, дей, бир табын есиси бар, дей, ону. А бир къулну, дей, бир есиси бар, дей. Олар бир болурму, дей? о бир къулдан, бир табын еси, дей, башгъа-башгъа затлар тилей, дей. О юреги парахат тюгюл, дей. Шо кюйде сизин юрегигиз парахат болмажакъ, дей, Аллагьдан арек болсагъыз. А о бир къул, дей, бир есиге тынглайгъан. О юреги парахат, дей, о есиси айтды, дей, не этме герегин, о этди, дей. Битди, дей, о да дагъы зат ёкъ, дей, этме болагъан. الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Шюкюр болсун Аллагьу Таалагъа, дей. О кёбюсю олар билмейген. Сонг айта Аллагьу Таала: «إنك ميت وإنهم ميتون». Сен де оьлежексен, дей, пайхаммаргъа айта, алайгьиссалату вассалам. Олар да оьлежек, дей. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. Къардашлар, Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «إنك ميت وإنهم ميتون». Сен де оьлежексен, шолар да оьлежек деген. Яда оьлю деген зат сагъа да гележек, оьлю деген зат шолагъа да гележек. Бирев де, бир инсан да къалмажакъ оьлмей. Алдынгъы пайхаммарлар да оьлген, сенден алда гелген. Сен де оьлежексен шо кюйде. Бир пайхаммар бар яшайгъан, бир пайхаммар оьлмеген. Иса алайгьиссалам, Аллагьу Таала ону оьрге алгъан. Къыямат гюн ювукълаша туруп, шо да тюшежек, шо да болажакъ уллу аламатларындан, шо да оьлежек. Шону гёмежек бусурманлар жаназа да къылып. Гьаждан сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьаждан сонг кёп заман яшамагъан, кёп вакъти яшамагъан. Аз яшагъан, иччада. 4-5 айлар, 5 ай да тарыкъмагъан. Геливюнде авруп башлагъан алайгьиссалату вассалам. Сонг буса авруйгъан болгъан уьюнде. Ахырынчы гюнлеринде пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюлерин жыйып, тилеген. Айша радияллагьу ангьа гиччи уьягьлюсюн, яш уьягьлюсюн къырыйына къалма деп. Неге десе, о межитден о эшиги багъып тура болгъан межитге. О эшиги шей шаршавунда ябылып тура болгъан. Ондан таба намазгъа чыгъып пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ондан таба къайта болгъан. О саялы гьалы ёкъда, гюню ёкъда пайхаммарны алайгьиссалату вассалам шо межитге ювукъ болсун учун, шо оьлме турагъаны межитден байлавлу этген оьзюн пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Нече де бир къыйынлыкълар гелген пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам оьлегенде. Неге десе, асгьаблар айтагъан болгъан, къырыйына олтурагъан, сорайгъан болгъан: «Я Расулаллагь, сен къыйынлыкълар гелеми сагъа, бек авуртамы сен, авуртамы?» О айтагъан болгъан: «Мен авурта деген болгъан, сизин авуртагъан кюйде эки керен артыкъ мен авуртагъан зат». Сонг сагьабалар айтагъан болгъан: «Я Расулаллагь, о Аллагьу Таала сагъа эки керен артыкъ берген учунму?» деп. «Дюр», — деген болгъан. «Аллагьу Таала магъа эки керен артыкъ берген учун, эки керен артыкъ сизден аврувлар бере», — деген болгъан. Айша радияллагьу ангьа айта, пайхаммар алайгьиссалату вассалам уже булай эсден тайып, гётер эси гелип, эсден тайып, эси гелген сайын намазланы вакътиси болагъанын сорай дей. Адамлар намаз къылгъан, адамлар намаз къылгъан. Ай, пайхаммар чыкъмай туруп, асгьаблар намаз къылмайгъан болгъан, къарайгъан болгъан олтуруп. Сонг айтагъан болгъан: «Абу Бакрны сал ола намазгъа, Абу Бакрны сал ола намазгъа, намаз къылсын», — деп. Сонг Абу Бакр шолай намазлар къылдырагъан болгъан, асгьаблар межитни къоймайгъан болгъан. Уже межитде турагъан болгъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырынчы гюнлерде авруйгъаны. Неге десенг, ахырынчы хутбасы да болгъан пайхаммарны алайгьиссалату вассалам, айтып, Аллагьу Тааладан, Аллагьу Таала оьзюню къулуна ихтияр берген деп. Бу дюньяда къалма да, бу дюньядан гёчме де деп. Сонг бир-бир асгьаблар ону англагъан. Англагъандан сонг йылап башлагъан. Билген, что пайхаммаргъа ихтияр гелген. Бу дюньяда къалма да, бу дюньядан гёчме де. Тек бу ахыратны алгъан, алайгьиссалату вассалам. Айша радияллагьу ангьа айта, пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьлгюнче къырыйына сув салгъан дей. И къолун о сувгъа тыгъып, сувукъ сувгъа бетине сюртеген болгъан. «إن للموت سكرات», — деген болгъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге десе, оьлегенде адам нече де бек агония деген зат, жанбукъал деген зат геле адамгъа. «إن للموت سكرات» деген зат, къолундан сувну алып, бетине сюртюп, шо иссиликге бираз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам енгил этме сюе болгъан оьзюне. Онча да бек къыйынлыкъ гёрген. Сонг гелгендир Айшаны улан къардашы Абдурагьман ибн Абу Бакр. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о вакътиде уже Айшаны къолунда болгъан, алайгьиссалату вассалам. Сонг Абдурагьманны къолунда сивак болгъан. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам уже сёйлеп болмагъан вакътиде о сивакгъа къарагъан. Айша радияллагьу ангьа айтгъан: «Я Расулаллагь, сен о сивакны сюе эдинг», — деген. Сонг о гёзлерим булан им этген. Сонг о сивакны алмагъа да алып къарадым, дей, Айша айта, о сивак къатты, дей. Къатты эди, дей, о сивак. Мен ону алып, тишлерим булан йымышатып бердим, дей, Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. Бу алып ону ишеди, дей. И Айша айта, радияллагьу ангьа, мен сююнемен, дей, ахырынчы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюне татыв этген зат болгъан, дей, мени тюкюрюгюм. Мени ахырынчы оьзюне ишеген зат авзуна. Сонг буса бир затлар сёйлеме къарады, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мен ону къысдым, дей, оьзюме ювукъ элтип, айтды, дей, сонг аятлар Къуранда: «Аллази анъамаллагьу минан набиййина вас-сиддикъина ваш-шугьадаи вас-салигьин». Мен болма сюемен деп, пайхаммарлар булан, сиддикълар булан, шагьитлер булан, салигь адамлар булан. И о вакътиде билдим, дей, Айша айта, огъар гелгенин ихтияр. И шо вакътиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жанын алгъан, малакал мавт алагъан. Аллагьу Таала чинк де сыйлы ерлерде этсин Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам. Бизге де Аллагьу Таала насип берсин шону шафаатына болма, къардашлар. Аллагьу Таала насип берсин бары бизге де шону булан, шону артына тюшюп, женнетге гирмеге. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.